Semus inoche in sa zona chi nche naran Pretumele e semus chircande sa domo de appuntu de Pretumele chi m'an natu chi est una domo particolare, m'an natu ca diat devere juchere sa copertura a preta, chi nche diat devere essere ruta però insomma bi diat devere essere galu carchi traccia insomma, carchi sinnu de comente 'it carragliata a preta. E si bidende sa domo est manna, certu non non si tratat de de sas pinnettas a tholos, cioè a tholos est su sistema va bene, però non si tratat de sas pinnettas a pianta tunna, cussas chi bi sono appuntu in su Sarcidano in in sa costera e così via, insomma chi sono cucuzzatas chin coperturas a cupola. Custa essende de forma retangolare potet esser cucuzzata solu a vela insomma, cioè sempre a preta ma a vela, chi su sistema più o meno de comente son cucuzzatas sa certas istantzias in Bitzi, in su abitatu civile, insomma eo como non isco de cale de cale annu est custa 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 domedda insomma, sicuramente de su millenovichentos non lo so, forsis prima puru de su millenovichentos, non bos isco narrer, inoghe so 'ennidu b'est, m'an acumpanzadu Frantzisc'Anzelu e e Michele Maureddu e Pascale e e como chircamus de iscoberrere appuntu cale est sa particolaridade de custa de custa domo e nessunu at idea bois de cale annu podet esser istata custa domo beru? Ca sa sa Michele Millenovichentostrintaduos. Eh paret chi siat millenovichentostrintaduos ma diat devere coincidere comente annu eh chi su trintaduos si finas custas ispallas poten essere istatas fatas dopo insomma poten essere istatas fatas o per o a su nessi custa ingrossatura l'an fata pro poi bi piazzare sa janna. Como 'idimus intramus a intro e 'idimus unu pagu comente si presentat poi si a beru custa domo 'it cucuzzata a preta. Bene, intramus ed est evidente chi 'it cucuzzata a preta, comente sezis bidende bi sono appuntu sas impostas de comente poi sa vela andaiat a si tancare, cioè praticamente cada parete achiat una vela e poi arrivaiat pagu prus o mancu a su centru, in su centru b'aiat una una parte piatta chi como non b'est prus ca l'an cucuzzata poi a pezzos e a ternite, però sezis bidende sa tecnica est cussa chi si usat chin su matone, cioè si achet su muru finas a unu certu puntu de una largària abbastanza manna, devet aer una largària de sessanta setanta centimetros, e poi su mesus, cioè non su non su mesu, a narrer sa veridade unu terzu si lassaiat prus astrintu pro bi poter impostare sa vela, e inoghe l'an impostata comente si totu a preta minuta ispianoleddas no e chi aian sa matessi funtzione de su matone, cioè immaginate bos custas velas apuntu si movian dae inoghe e arrivaian a su centru e las achian in contemporanea, non che rughiat, no aiat bisonzu mancu de impalcatura pro tancare custa copertura, sa copertura si tancaiat a sa sola, propriu chin su sistema de sa vela e chi non b'est, inoghe b'est s'impostu e inoghe si custu impostu l'an in carchi manera modificadu, custos contones de inoghe sun istados postos dopo, prima non b'in, tantu est chi inoghe b'at finas unu paleddu 'e carru mi paret o una cosa 'e su genere pro servire comente architrave, però s'originale de impostazione fit custa, eccola qua, custa parete de dae innanti sicuramente l'an fata nova, però comente veramente 'it impostata lu 'idimus dae custos angulos chi sono restados inoghe, ecco custa dae inoghe movian E achian de goi sas velas e artziaian a supra, la 'idites inoghe sa parete de sa vela, anzi custa la juchimus unu pagu contro luce, invece custa la potimus illuminare bene, ecco. Quindi ite namus forsis unica custa eh, non isco si nd'esistit ateras domos de campagna artziatas de goi a vela. Poi est craru chi custa cosa che potet esser ruta, magari. Non nd'isco, at cèditu carchi parte at cèditu de sa velatura, probabilmente sa parte de dae innantis inumbe 'it prus debile at cèditu e quindi da l'ischides comente son custas bovetas de goi, cando s'isparan in d'unu locu poi s'isparan in totue. E tando b'an postu sos petzos insomma, ecco, prima 'e totu b'an l'an sullevatu Su muru e l'an fatu apuntu a timpano, l'an fatu e b'an postu sos petzos e poi sa copertura de canna chi poi si nch'est andata perdende sa copertura de canna e como b'at foglios de de eternite. Inoghe comente sezis bidende bi sun galu sos impicatoglios originales de comente bi impicaian sa cosa po asciuttare o ite bi impicaian inoghe Maurizio Sa? Sa istacas po su soriche. Sa istacas po su soriche Po su soriche. A chi da supra b'attapat su concru. Ah, e non bi l'achet a lu nichelare. Ah, ecco, quindi su su nichele su unu canteddu de ostricu supra, in modu tale chi su soriche, va bè, magari istaiat piatu custu, istaiat bene, eh, e non bi l'achiat a inghiriare, nche rughiat a terra e quindi no arrivaiat a s'istaca. Ecco, e quindi totu custu custu bi l'amus galu inoghe, ecco, una testimonia de comente 'it sa vita in custas E custos sos isparajolos a ite servian, Mauri? Servian cando bi 'eniat zente a furare, bi nd'at tres, bi nd'at unu in donzi parete, cando bi 'eniat zente a furare lis isparaian dae intro, istentaian su locu, mia bi nd'at tres. Ecco, bi nd'at tres, e custu 'it un'armagliu, insomma, un'ateru armagliu nch'at inoghe, poi inoghe bi deven essere intervenidos ingrostande dopo, no, ca praticamente sa domo est fata a lutu e a preta est fata Però badate bene sa custas coperturas de goi a nichele a vela si mantenian a sa sola ca chi su principiu de s'arcu insomma unu ispinghiat a s'ateru quindi no aiat bisonzu mancu de comente amus nadu de ponteggiu po l'acher bastaiat de l'acher creschere a fila a fila e s'una fila ispinghiat a s'atera e quindi manteniat e poi si tancaiat. Custa est apuntu sa domo chi 'enit cramata de Pretu Mele, una domo particolare, bi teniamus a bennere a la visitare propriu ca est carchi cosa de eccetzionale e probabilmente particolare, badate bene su metodo est cussu de su mattone de sa coperturas e de sas bovetas a vela chi bi sono imbetze bi nd'at finas afrescatas atas chin su matessi principiu. Chiaru chi su matone est prus facile a faghere una cosa goi, inoghe comente sezis bidende mischiaian preta matura, ma solu sa preta matura in sa prima imposta, cioè ca poi dopo diventaiat pesante e quindi manu manu chi si andaiat a supra sa preta deviat essere prus ispianola e namus prus lepia, ecco, non 'achere quindi bucos comente a custu contone, custu contone est unu bucu in una borta bella, devet essere invece 'ata a pretas minores in modu tale chi poi pianu pianu sa sa boveta si potat tancare. Ecco como essimus a foras un'attimu po la 'idere dae 'oras. Ecco qua. Inoghe bi sono cussas pretissas ch'amus natu chi servian a ponnere in foras in modu tale chi s'animale non bi che esseret arrivatu, bi ponian latte vischidu, bi ponian finas a bias petza, carchi mariane puru impicatu, mariane po lu po lu ponnere a serenare, insomma, e poi e poi lu poter mandicare. Inoghe leghimus un'iscritta chi Non si cumprendet bene, ma comunque siat su bintitres si le trintaduos si leghet e no ischimus si est una data esata custa, it tocat de la costituire e praticamente est comente chi b'apat iscritu undici ottobre trentadue, undici o dodici, no undici o T trentadue, quindi custa est diat dever esser istata 'ata in su undichi de Santu Gainu otanta trintaduos. Duos annos dopo cudda. Duos annos dopo s'atera. Bene, inoghe sezis bidende est totu intupata, est una lastima custa domo a la lassare perdere, ca apuntu est una domo particolare. E como amus unu pacu de controluce inoghe eh, quindi atzes a iscusare, nos cuamus in palas de custu de cust'unnu po poter incuadrare bene sa domo e poi la picamus dae cust'ala po si 'idere menzus. Ecco, comente sezis bidende, cussu muru bi l'an impostatu dopo, bi l'an impostatu, ca su muru 'it impostatu in modu tale de la de lu prenare dopo, e su inube b'it sa nichele a a sa copertura a a vela insomma. Bene, terminamus de goi, torramus gratzias a chie m'at acumpanzatu, a menzus bidere, Bitzi TV.